Tini yo chini ro Anand Bazar town hall wo keha joining program. Bo program wo chini ST Congress ni block committee ni president, secretary, secretary khe chini Jiskel Debbarma, bini netritwo wo Congress, Bilendra, Jiskel, tre keha khe sbo Choniram, brao ni netritwo wo total 63 family Congress ni yakar ye Tipra Motha wo phai ha, brao total voter ha 203, bo brao Tipra Motha wo tini yo chung bai pal joining khe ha. Maimo le brao nailai ha, prai 1-1.5 bosor ba abo ni skang wo tang ye tongnai pho no tong ou. Ada brouh 1-1.5 bosor wo brao Tipra Motha ni koyek jona chini leader rao no skang tangphang, chini tangphang rao pho tong ou. Are pho besirbak skang chini yo Congress khe phainai. Abo poribar rao brao nainai ha Congress wo tong ye kuno lab kroi. Ebong Congress ni baise BJP yo ba tre party yo, CPM party yo thanng ye pho kuno lab kroi. Maimo le Tiprasa rao ni hampanda, Tiprasa rao ni hamkrai bai ye aro kuno kau samani scope kroi. Ebong brao sudu national ni kau sa ye, development ni kau sa ye, sabka saath sabka bikas ni kau sa ye, practically yo kuno development khe ya. Tiprasa rao ni elaka wo chung nai khe nuh ye tong ou. Jekhane tui nang tui kroi, current nangmo current kroi, abo dei khe school kaham kroi, bibhinno khokchimo chung nuh ye tong ou. Khe abo rao bai no chini bubagra ni je thansa ni mari, thansa ni thing yo chung chini je maimarma, chini odhikar, chung abo no sainglai ye, tuibi nai bai ye tini yo chung Tiprasa rao ek ong ye, thansa ong ye, chung fight khe nai, abo zaga wo brao pho tini yo chung bai pal ri nai, hing ye brao je phaimo ni bai ye. Brao no chung kha bai, khu bai khe brao no yachaoh sa ou, bari khakchang ou, welcome jana ou, brao no hambai jana ou, brao pho khaphang slái ye chung bai pal thansa ni mari yo phaimo ni bai ye. Ar mi chung buskang wo chini tre bangma samung tangnaima tong khou Tiprasa rao ni bai ye. Abo no chung joto joutho babe samung tang khe chung success ong nai, abo chung asa khe ou. Chini bubagra ni leadership wo, mai khe Tripura rajyo wo chini indigenous rao, je bo ha ni bsa rao, tini yo 70-75 bosor wo chung no jebabe rajniti tong ye, chini ha no bini yak wo odhikar rimo, chini chung joto abo si ye no bubagra ni tuithemo bai, bini tuidulmo bai chung bini netritwo wo chung taoh wo kau baha khe phailai tong. Ebong chung agreement, accord sign khe ha, abo agreement rao, tini yo Tiprasa ni agreement rao pho taoh wo implement khe ya khou. Abo ni bisoy rao pho chung buskang wo tre andolon ktorma khe nai, jate chung no chini maithai no chung no ri ni ong thou dei phai ye. Abo no chung chini koimung, chini request state government ebong central government no pho. Aboro samil khe ye tini yo chung bai pal phaimo ni bai ye, bo brao joto no pho no aini khaphang khakchangmo yaphai ye, chung bo tini program le, bo dei khe no brao no hambai jana bo hing no, taoh wo ni je bo kau samung le chung. Actually, nai di, jati ni samung skang pho ang jati ni samung tang phai kha. Ong khe ang first wo founder khe no chung, sat jona khai no chung samung tang phai ou ska. Chung Tipra Motha pho. Moidho kha no chung, mane, sa, mane, understanding wo chung kisa ongkong lai kha. Erpore chung Congress wo prai 2 bosor 7 mas tui chung kaha, chung thanng ha. Hing khe chung Congress wo chung nai nai ha, tini Adibasi Congress hing ye chung no onekta, ekta kuno ideology kroi, kuno chini freedom kroi, kuno sadhinota kroi chini Tiprasa ni baoh ye. Are ong mi tini yo ang aini ro National Party ang thanng ye, ang khorang sai ye, National Party khorang sai ye ang tong khe, abo kuno lab ong nai ya. Aini Tiprasa ni baoh ye ang Tipra Motha tong ye aini khorang no ang spread khe tong khe, abo se lab ong nai hing ye ang tini uchih tre waiha aini Tipra Motha wo, ro Tipra Motha party yo ang uchih bubagra ni, dai bubagra ni netritwo wo no chini EM sir Boboranjan ni netritwo wo no tre waiha ang hahphai phi ha. Aini simung khe, Tripura Adibasi Congress ni organizing secretary, state committee ni. Aini bumung khe bo Jiskel Debbarma. Aini snimung khe bodei ha, mung khe bale Lilendra Reang. Aini tongmo zaga khe Purbo Satnala, Phalgunjoi Para. Chung aboro nching yo onekta poribar chung Congress wo samung tanglai ha. Chini houhgra bai khe abo tanglaimo ni moidhe wo chung onekta khorso khe ye pho chung berailai ye pho Agartala, Dharmanagar, zaga zaga wo chung prochar khe ye berailai nai ha. Hing khe abo ni mote wo chini kuno development ongma lama kroi. Dol ni ching dol wo se onekta bejal. Khe chokronto ongmo dei yo chung bo party yo tong ye chini jati no tuikhouh me naima, akhe chini jati hampanda me naima, bo kuno chini bo panda wo subida ong ya hing ye, chini bo Tripura Motha, chini Maharaja ni dol wo chung tongsong ye, joto suh chini Tripura wo nagorik tongnai chini bsa btui, mma mpha takhu kuno loge tui ye, ma chá pho manoi ya pho jati ni baoh panda wo samung tang ye, chini borok ni chá joto no.